Ke chinilo ke di autonomous state ilitum aphan nangpiji pu non ke ningkan 55 ta dam-etlo. Seta lata itum non anta itum autonomous state lote Assam arlo si doji than-etlo, Sixth Schedule ateng pen, Sixth Schedule paragraph 20 ateng pensi klemji pu, lake Sixth Schedule pulote jokta chinilo, lake Assam state arlo si doji. Seta non anta nangpipedet. La apotsi nelitum lake hunger strike pen nelitum kachesong. Lapen ke lalo autonomous state apotlo number one, number two ke hala 125th amendment along. Haladak ilitum kedobom la non autonomous council Sixth Schedule ateng pen kedobom apot non panchayat a level along kapisunji akam si keklem. Haladak Article 280 along sub clause 3, sub clause A alongsi, jongsi hadak le bidunlo pulo tangte, amendment hadak si keklem pulo tangte, haladak autonomous state pu bidunkoklo pulo tangte, ba autonomous state or autonomous council pu anle bidun anta lake ilitum a level itum ingtui kring ilang, panchayat kalidetji. Seta non ke la aber si ilitum aphan kebidunji aphan keklem, panchayat along kapemandunji, lapen municipal a level si ilitum aphan keviji aphan si keklem. Lapen haladak pulo je Sixth Schedule pen panchayat ke level isivet si kapinchongji pusi hadak kipu, lasi lake nelitum chekroidunde. Hapu ke autonomous state anang nangpipelang. Na hapu ke ako la non kedobom autonomous council Sixth Schedule anta pavedetji. Lang ne kopi apotlo ilitum aphan son keklem. Lasi pulo neli ke, ahok alam si pulo. Je itum ta tribes ke hodi. Je Bharat ta isi a tribe lo ti, Bharat pu lake. Ram akorte lo la. Bharat a tribe pu haladak anthropology, sociology along ketok do. Ante Bharat a tribe atum ning ke India adang chipihuplup amat itum aphan anta halatum arum chibipon-et undet. Itum ta chekroidundetlo. Heno pupe lo. Lake det amen lo pulo. Ante itum ta Karbi pu engge chipubom ta longji bo. Pi apotlo longledetpo. Ba itum ta Ohomia pu anta chipulongledet pulote, lake chokche chipulong nangji ke ante Ohomia pu an ke hala Ohomia atum ta. Lasi nelitum lasi kipu. Lapen akaprek a tribe atum, Naga Mizo atum anta, Khasi Garo atum anta, Tiwa atum anta, lapen hala Hmar atum, Kuki Rengma atum anta, akhei do pu an ke chipulong nangji bo. Kopi apotsi nangpachipulongle akam klemver.